Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino haino nailainai. Friends song, omo wngkha jara chini Tripura o army sujaknai hinwi tongnairok, norokni bagwi kaisa khobor kaham. Friends song, omo notice wngkha chini Tripura ni no government ni je employment ni je news rwmani, a website ni hoite ang manmani, phainai chini 2021 ni je January 12 tarik ni simi 20 tarik January jora, tei bisi kwrwi kha. Tabuk December, January phainai khe. Ophuru chini Tripura o army recruitment rally wngnai. O jaga Dasarath Deb State Sport Complex, Agartala, Tripura o army sujaknai. Aboni bagwi joto details borok information wngkha koyek din ni bisingo no rwnai hinwi sao. Dakti no tubui tongo hinwi sao. Hwnkhe o jaga o norok rally o thana bagwi, sujakna bagwi torok qualification nangnai, bwswk nangnai, height bwswk nangnai, boyos bwswk nangnai, aborokno ang sawano, norok video pai naidi. Hwnkhe oboni notification full details tongo hwnkhe ang nokno hai hai rwnai. Obo wngkha online ma khainai. Hwnkhe aboni bagwi ang norokno o channel takhuk norok subscribe khaina di. Jodi khaijak hwnkhe to norok notification buphuru nongkhorno mokol kai tongdi. Hwnkhe chwng o jaga o chini khachikjaknai wngkha 1600 meter no ba 1.6 kilometer no o jaga o. Abo wngkha 5 minute 30 second bai, hai khe 5 minute 31 second ba 5 minute 45 second o jaga o ma rwjak tongo. 5 minute 30 second ni bisingo jodi nwng kharma kha khe 60 mark manai, tei bad baki o hwnkhe nwng 48 mark manai. Pull up ma khainai, pull up bo 10 bar khai khe 40 mark, 9 bar khai khe 33, tarpore 8 bar khai khe 27, 7 bar khai khe 21, 6 bar khai khe 16, abo hai khe borok rwjak tongo. Hwnkhe boyos hwnkhe bwswk jora twi apply ma khainai chwng o jaga o. Soldier general duty no GD ni bagwi 17 ni simi 21 bosor jora twi no apply khai mannai. Army o wngkha onek boyos kom na o. Tradesman ni bagwi, tradesman ni bagwi apply khainai borok 17 ni simi 23 bosor jora twi apply khai mannai. Hwnkhe je GD general duty khainani bagwi jara apply khainai borok madhyamik pass wngna nangnai. Arpore tradesman ni bagwi hwnkhe 8 pass hwnkhe no rwi mannai. Hwnkhe norok tabuk simi no running khainani chengwi tongsidi. Running tiki ya hwnkhe o jaga o kunu phano kwrwi. Chwng bariya no borok running khlai rwo o jaga o. Hwnkhe height hwnkhe oro rwjak 160 semi. Teisa kom hwnkhe no o jaga o pura details riya kho, aboni bagwi norok details manani bagwi norok mokol kaichomwi tongdi, ani video phainai details rwma logi no. Hwnkhe omo kaisa chikon sasa information jara army sujaknai hai tongnai bagwi. Aswkno teisa jotono haino hai hambai.